Manjrot, turun parah bro, gokil. Bitcoin gue pulang kerja nih jam 5 ternyata dia berulah cuy, geblek nggak tuh. jam 3 dia udah turun sebenarnya kan. Gue tadi kan di coal tuh, liatin tuh di 200, gue sampai ada ditahan di 182, bobol habis dah. Gue jagaan di 182, ternyata habis. Ternyata Bitcoin berulah di sini, sial. Waduh, mau entry lagi nih. Kalau nggak di entry ntar nggak nolong, yang atas tinggi banget cuk, gila jauh banget bro. Gue beli di pucuk rasanya nih. Waduh, tidak ini akhir minggu lama ini naiknya nih, kecuali dia gila sih naik. Edan ini, aku tadi beli keluarga B aja belum entry tuh. BTG BTC pada turun tapi belum entry. Tadi belinya entry coal, ternyata BTC berulah. Aku sumpah gak lihat ini jam 3 turun. Emang gue entry jam segini. Ini jam berapa sih, nggak kelihatan ya, geser nih. Jam 4, jam 5 nya langsung bablas. Masih santai 95 karena kan beli 90 tuh, 90 baik 200. Beli banyak di sini terakhir kan 200 tuh, karena keyakin naik lah gitu kan. Dia sempat naik sih, belum sempat jual. Dia turun 95 anteng lah gitu. Apain juga 85, 82 lah gitu, atau 80 paling parah. Bablas sampai 150. Udah deh ini nungguin lama kayaknya sih. Ini belum entry udah malam begini. Besok lah top up lagi nih, nggak ada pilihan. Serius udah habis nih gua di sini. Gue coba pegang koal tadi sama ACT, sebenarnya pilihannya ACT sama koal udah. Dan Bitcoin begini, tau kan, Bitcoin geser dikit batuk semua habis. ACT itu nggak separah ini harusnya sih. Sama aja tapi nggak separah ini sih. Gila nih soal nih, sial. Habis dah wait and see dulu. Besok top up lagi kayaknya sih, nggak ada pilihan. Kalau dia nggak gerak naik harus isi, mana udah di dasar lagi, udah malam begini. Di dasar ini, serius ini, di dasar ini. Harus mau kemana lagi, dia paling dasar 147. Ini aja udah 150, udah nih di dasar. Kalau beli di sini entry nih main 180-an ini. Oke lah.